Relatóriu fiskalizasaun Komisaun F nian ba INFPN deskobre menus koordenasaun servisu entre Institutu Nasionál Farmásia Produtu Médiku ho Autoridade Aduaneira, hodi fó impaktu ba demora produsaun farmasêutiku kuaze fulan ida. Relatóriu fiskalizasaun Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, ne'ebé lee sai husi deputada Lúcia Taiki, iha sesaun plenária tersa-feira ne'e, liga ho fiskalizasaun Komisaun F nian ba INFPN, ne'ebé realiza iha loron 12 fulan Marsu tinan ne'e. Durante fiskalizasaun identifika ezekusaun globál OJE 2025 iha INFPN atinje pursentu 95,8, maibé ezekusaun iha kategoria saláriu vensimentu rejista 76,9%, no iha Gabinete Garantia no Kontrola Kualidade iha pursentu 75,4. To'o loron 6 fulan Marsu tinan 2026, husi totál produtu farmasêutiku, rejistu stock out disponivel pursentu 68, no stock out pursentu 32, enkuantu ba medisina non esensiál, stock list, stock out iha pursentu 48. Komisaun mós identifika menus koordenasaun servisu entre INFPN ho Autoridade Aduaneira, ne'ebé mak fó impaktu ba demora dezalfandegamentu produtu farmasêutiku kuaze fulan ida. No tuir informasaun ne'ebé komisaun rekolla, liga ho akizisaun ba suplementu nutrisionál husi parseiru dezenvolvimentu UNICEF ba programa nutrisaun identifika atrazu kuaze tinan rua. Portantu, Ministériu Saúde aprova ona kuatru edisaun trimestre Timor-Leste Essential Medicine List iha fulan Fevereiru tinan 2025. Ho aprovasaun ne'e, totál item ne'ebé konsta hamutuk 460, kompostu husi item vitál 140, item esensiál 256, no item non esensiál 64. Husi importadór hamutuk 12, ne'ebé rejistu iha Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu, importadór ativu hamutuk 11 mak kontribui ba rekadasaun reseitas ba Estadu, enkuantu importadór ualu ne'ebé la ativu la kontribui ba reseitas. Husi atividades fiskalizasaun ida-ne'e Komisaun F Pio Baucau, Horex. Iha Komisaun F nia fiskalizasaun identifika katak, maski Horex kontinua iha limitasaun ba rekursus umanus no ekipamentus médikus, servisu atendimentu saúde ba pasiente kontinua la'o normál. Númeru transferénsia pasiente husi Horex ba HNGV kontinua aumenta ho razaun Horex seidauk iha númeru médikus espesialista adekuadu no sala ICU ne'ebé seidauk funsiona. Kondisaun infraestrutura kontinua hetan estragus, kapasidade fornesimentu enerjia elétrika la sufisiente, fornesimentu bee moos la sufisiente no sistema drenajen ne'ebé la iha kondisaun adekuada. INFPM rejionál. Husi kategoria ai-moruk vitál item 122, INFPM rejista stock out disponivel 80% no stock out 20%. Husi ai-moruk esensiál item 186, rejista stock out disponivel 69% no stock out 31%, no ai-moruk nesesáriu item 72, rejista stock out disponivel 68 no stock out 32%. Munisípiu Viqueque. Fasilidade iha sentru saúde no postu saúde sira kontinua iha limitasaun, maibé servisu atendimentu husi profisionais saúde ba komunidade la'o normál. Rekursu umanu ne'ebé destakadu iha servisu saúde munisípiu Viqueque seidauk kompleta mapeamentu munisipál. Servisu Saúde Munisipál halo ona identifikasaun ba nesesidade konstrusaun no reabilitasaun fasilidade saúde sira, maibé seidauk konkretiza iha planu anuál, asaun anuál. Menus disponibilidade bee moos, eletrisidade no transporte iha sentru saúde no postu saúde sira, hodi apoiu servisu profisionais saúde iha implementasaun programas no atividades saúde. Sentru Solidariedade Sosiál no Inkluzaun. la iha disponibilidade pakote ai-han komplementár, no menus disponibilidade materiál konstrusaun, mákina iha armazén, ne'ebé ho klasifikasaun mellór kompara ho munisípiu sira seluk. Nune'e Komisaun F rekomenda ba Ministériu Saúde no UNFPM tau atensaun ho seriedade ba akuzasaun ne'ebé efetua husi UNICEF no pondera solusaun ne'ebé di'ak no efetivu hodi asegura disponibilidade suplementa nutrisionál ba pasiente sira. Aleinde ne'e, rekomenda mós atu Ministériu Saúde tenke rigór no seriedade ba importadór sira ne'ebé la ativu iha rejistu produtu farmaséutiku importadu, no pagamentu taxa importasaun hodi kontribui ba reseita Estadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.